Herkese merhaba. Eza Mutlucan. Sekişma zani Kırmançki Zazaki yani Zvan-ı Mayo Kadim verbe vinbiyayişi verba çimbiyayişi şonu çünkü ma desta yenu ma gerek semede Zvan-ı Hobbikimi her vare de xebatê ziwanî ganî bibe berê kerdene inan re yewzî medyaya ez pê hêsiya ki çend embazê ma wazenê ki bi nameyê Veng TV yew televîzyon û medya sosyal a kirê ez ev kê xweş biya ma pêro hetanî ki dest ma re bêro ganî ma destek bide xebatanê wî nasiyan ez vonaya vanê Veng TV'rê spas kena û karê înan di serkevtî şwazena û hêvî kena ki her embaza ma paşgirî bido na xebata delalî. Spas.